Luxe 1. Temps futur, vision sublime, les peuples sont hors de l'abîme. Le désert morne est traversé. Après les sables, la pelouse, et la terre est comme une épouse, et l'homme est comme un fiancé. Dès à présent l'œil qui s'élève, voit distinctement ce beau rêve, qui sera le réel un jour. Car Dieu dénouera toute chaîne, car le passé s'appelle haine, et l'avenir se nomme amour. Dès à présent dans nos misères, germe l'hymen des peuples frères, volant sur nos sombres rameaux, comme un frelon que l'aube éveille, le progrès, ténébreuses abeilles, fait du bonheur avec nos mots. Oh, voyez, la nuit se dissipe sur le monde qui s'émancipe, oubliant César et Capet, et sur les nations nubiles s'ouvrent dans l'azur, immobile, les vastes ailes de la paix. Ô libre France enfin surgit, aux robes blanches après l'orgie, au triomphe après les douleurs. Le travail brûle dans les forges, le ciel rit, et les rouges gorges chantent dans l'aubépine en fleurs. La rouille mord les hallebardes, de vos canons, de vos bombardes, il ne reste pas un morceau qui soit assez grand, capitaine, pour qu'on puisse prendre aux fontaines de quoi faire boire un oiseau. Les rancunes sont effacées, tous les cœurs, toutes les pensées qu'anime le même dessein ne font plus qu'un faisceau superbe. Dieu prend pour lier cette gerbe, la vieille corde du tocsin. Au fond des cieux, un point scintille. Regardez, il grandit, il brille, il approche, énorme et vermeil. Ô République universelle, tu n'es encore que l'étincelle. Demain, tu seras le soleil. Fête dans les cités, fête dans les campagnes. Les cieux n'ont plus d'enfer, les lois n'ont plus de bagne. Où donc à l'échafaud, ce monstre a disparu, tout renaît. Le bonheur de chacun est accru, de la félicité des nations entières. Plus de soldats l'épée au poing, plus de frontières, plus de fisc, plus de glaive ayant forme de croix. L'Europe en rougissant dit, quoi, j'avais des rois. Et l'Amérique dit, quoi, j'avais des esclaves. Science, art, poésie ont dissous les entraves de tout le genre humain. Où sont les mots soufferts? Les libres pieds de l'homme ont oublié les fers. Tout l'univers n'est plus qu'une famille unie. Le saint labeur de tous se confond en harmonie, et la société, qui d'hymnes retentit, accueillit avec transport l'effort du plus petit. L'ouvrage du plus humble au fond de sa chaumière émeut l'immense peuple heureux dans la lumière. Toute l'humanité, dans sa splendide ampleur, sent le don que lui fait le moindre travailleur. Ainsi les verts sapins, vainqueurs des avalanches, les grands chênes remplis de feuilles et de branches, les vieux cèdres touffus, plus durs que le granit, quand la fauvette en eux vient y faire son nid, tressaillent dans leur force et leur hauteur superbe, tout joyeux qu'un oiseau leur apporte un brin d'herbe. Radieux avenir, essor universel, épanouissement de l'homme sous le ciel.
Ô proscrit, homme de l'épreuve, mes compagnons vaillants et doux, bien des fois, assis près du fleuve, j'ai chanté ce chant parmi vous. Bien des fois, quand vous m'entendîtes, plusieurs m'ont dit, perds ton espoir. Nous serions des races maudites, le ciel ne serait pas plus noir. Que veut dire cette inclémence? Quoi? Le juste a le châtiment, la vertu s'étonne et commence à regarder Dieu fixement. Dieu se dérobe et nous échappe. Quoi donc? L'iniquité prévaut, le crime, voyant où Dieu frappe, rit d'un rire impie et dévot. Nous ne comprenons pas ces voix. Comment ce Dieu des nations ferait-il sortir tant de joie de tant de désolation? Ce dessein nous semble contraire à l'espoir qui luit dans tes yeux. Mais qui donc, ô proscrits, mes frères, comprend le grand mystérieux? Qui donc a traversé l'espace, la terre, l'eau, l'air et le feu, et l'étendue où l'esprit passe? Qui donc peut dire « J'ai vu Dieu ». J'ai vu Jéhovah, je le nomme. Tout à l'heure il me réchauffait. Je sais comment il a fait l'homme, comment il fait tout ce qu'il fait. J'ai vu cette main inconnue qui lâche en s'ouvrant l'âpre hiver, et les tonnerres dans la nuit, et les tempêtes sur la mer. Tendre et ployer la nuit livide, mettre une âme dans l'embryon, appuyé dans l'ombre du vide, le pôle du septentrion. Amener l'heure où tout arrive, faire au banquet du roi fêté, entrer la mort, ce noir convive qui vient sans qu'on l'ait invité. Créer l'araignée et sa toile, peindre la fleur, mûrir le fruit, et, sans perdre une seule étoile, mener tous les astres la nuit. Arrêter la vague et la rive, parfumer de rose l'été, verser le temps comme une eau vive, des urnes de l'éternité. D'un souffle, avec ses feux sans nombre, faire, dans toute sa hauteur, frissonner le firmament sombre, comme la tente d'un pasteur. Attacher les globes aux sphères, parmi l'invisible lien. Toutes ces choses sont très claires. Je sais comment il fait. J'en viens. Qui peut dire cela? Personne. Nuit sur nos cœurs, nuit sur nos yeux. L'homme est un vin clairant qui sonne. Dieu seul parle aux axes des cieux. Ne doutons pas, croyons. La fin, c'est le mystère. Attendons, des néons comme de la panthère, Dieu s'est brisé la dent. Dieu nous essaie, amis. Ayons foi, soyons calmes, et marchons au désert. S'il fait croître des palmes, c'est dans ton sable ardent. Parce qu'il ne fait pas son œuvre tout de suite, qu'il livre Rome aux prêtres et Jésus aux jésuites et les bons méchants. Nous désespérerions de lui, du juste immense. Non, non, lui seul connaît le nom de la semence qui germe dans son champ. Ne possède-t-il pas toute la certitude? Dieu ne remplit-il pas ce monde, notre étude, du nadir au zénith? Notre sagesse auprès de la sienne est démence. N'est-ce pas à lui que la clarté commence et que l'ombre finit? Ne voit-il pas ramper les hydres sur leur ventre? Ne regarde-t-il pas jusqu'au fond de leur antre, Atlas et Pélion? Ne connaît-il pas l'heure où la cigogne émigre? Sait-il pas ton entrée et ta sortie au tigre, et ton antre au lion? Hirondelle répond, aigle à l'aile sonore, parle,
Avez-vous des nids que l'Éternel ignore? Ô cerf, quand l'as-tu fui? Renard, ne vois-tu pas ses yeux dans la broussaille? Loup, quand tu sens la nuit une herbe qui tressaille, ne dis-tu pas, c'est lui? Puisqu'il sait tout cela, puisqu'il peut toutes choses, que ses doigts font jaillir les effets de la cause, comme un noyau d'un fruit, puisqu'il peut mettre un verre dans les pommes de l'arbre et faire disperser les colonnes de marbre par le vent de la nuit, puisqu'il bat l'océan pareil au bœuf qui beugle, puisqu'il est le voyant et que l'homme est l'aveugle, puisqu'il est le milieu, puisque son bras nous porte, et puisqu'à son passage, la comète frissonne ainsi qu'en une cage tremble une étoupe en feu, puisque l'obscure nuit le connaît, puisque l'ombre le voit quand il lui plaît sauver la nef qui sombre. Comment douterions-nous, nous qui, fermes et purs, fiers dans nos agonies, sommes debout devant toutes les tyrannies, pour lui seul à genoux. D'ailleurs, pensons, nos jours sont des jours d'amertume, mais quand nous étendons les bras dans cette brume, nous sentons une main. Quand nous marchons courbés dans l'ombre du martyr, nous entendons quelqu'un derrière nous dire « C'est ici le chemin ». Oh, prescrit, l'avenir est au peuple. Paix, gloire, liberté reviendront sur des chars de victoire aux foudroyants essieux. Ce crime qui triomphe et fumée et mensonge, voilà ce que je puis affirmer, moi qui songe, l'œil fixé sur les cieux. Les Césars sont plus fiers que les vagues marines, mais Dieu dit, je mettrai ma boucle en leurs narines, dans leur bouche un mort, et je les traînerai, qu'on cède ou bien qu'on lutte, eux et leurs histrions et leurs joueurs de flûte, dans l'ombre sont les morts. Dieu dit, et le granit que foulait leur semelle s'écroule, et les voilà disparus pêle-mêle, dans leur prospérité. Aquilon, qui vient battre nos portes. Oh, dites-nous si c'est toi, souffle, qui les emporte. Où les as-tu jetés? Banni, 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 c'est là la destinée. Ce qu'apporta le flux sera dans la journée, repris par le reflux. Les jours mauvais fuiront sans qu'on sache leur nombre, et les peuples joyeux se penchant sur l'ombre diront « Cela n'est plus ». Les temps heureux luiront, non pour la seule France, mais pour tous. On verra dans cette délivrance funeste au sol passé toute l'humanité chantée de fleurs couvertes, comme un maître qui rentre en sa maison déserte dont on l'avait chassé. Les tyrans s'éteindront comme des météores, et comme s'il naissait de la nuit deux aurores, dans le même ciel bleu, nous nous verrons sortir de ce gouffre où nous sommes, mêlant vos deux rayons, fraternité des hommes, paternité de Dieu. Oui, je vous le déclare, oui, je vous le répète, car le clairon redit ce que dit la trompette, tout sera paix et jour. Liberté, plus de serfs et plus de prolétaires, au sourire d'en haut ou du ciel pour la terre, majestueux amour. L'arbre saint du progrès, autrefois chimérique, croîtra, couvrant l'Europe et couvrant l'Amérique, sur le passé détruit, et laissant l'éther pur luire à travers ses branches,
Le jour apparaîtra plein de colombes blanches, plein d'étoiles, la nuit. Et nous qui serons morts, morts dans l'exil peut-être, martyrs saignants, pendant que les hommes sans maître vivront plus fiers, plus beaux. Sous ce grand arbre, amour des cieux qui l'avoisine, nous nous réveillerons pour baiser sa racine, au fond de nos tombeaux.